Iwui atam kānthuihaira, iwui khangarān kala iningwui ningkachāng kuphaira. Athumna ngayā ngashun onngasaka, kala kahor chi tangkhamangli nganaihaira da athumna hānga. Job kapi kasang 17, tuichā 11 eina 12. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Medicos Association na khalem surgery camp rungmida lei, health facilities infrastructure vāchun eina khalei yangsangmi khavai ngakaohaira. Delhi Chief Minister li Supreme Court na interim bail mihaira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Kamjong District Health Society na All Tangkhul Medicos Association ATMA li ngashikta khalem eina surgical medical camp rungkhami aya haophokhaira. Camp chi District Administration na katommida Kamjong Community Health Centre, CHC li aya eina aja rungkhami kasāna. Surgical camp chili khalem eina sākhami surgical cases bing, appendix, hernia, hysterectomy, cesarean section, ovarian cyst, mini laparotomy, minor surgeries lipoma, cystic swelling, ganglion, hikathā hi zanga. Kamjong li CHC akha, PHC khani, kala sub-sector centre CHC 19 upgrade kasā darkar sāda lei. Health facilities bing chi human resource vāchun eina lei, kala facilities infrastructure mathāda maleimana. CHC Kamjong lila doctors matimang, nurse akhamang, ANM akha, lab technician maleima, microscopist, ophthalmic assistant, dental surgeon hikathā leiran akhala maleila CHC chi PHC thāda leida lei. Health card, PMJ or CMHT card hikathā hi leiya chimang mada lansinrin chotlak eina khalei shimkhur kachunga aruishang mathākhameili kazāt mangahā kharar angaret theilaga CMO Kamjong Doctor Lucy Luitang na thānda All Tangkhul Medicos Association na surgical camp hi makhok khami kasāna. Kamjong CHC li surgeon kala anesthetist maleimana. Ajawui surgical camp hili specialist ngatateidawui ATMA members doctor 15 na yangmida lei. ATM nala medical facilities mathāda masamkaphang pamli yangsang khami sāda, peripheral medical camp khani kala surgical camp akha da kumkhali makhok mimi jiya. Kamjong District Health Facilities zakshilak eina leida khalei theida, ATMA President na concerned authorities wui yangsang khami ngakaohaira. CHC chi full-fledged district hospital ngasāmi khavai pohaira. ATMA President na maringkaphā phongshokta, akap akai kala general anesthetist facilities makhaleiwui vang darkar leilala surgery masākapai samphanghaowa ji. Camp chili minor surgeries 45 sāmihaira, kala major surgeries mati sāmihaira ji. Surgical camp chili ngasoda surgery sākakhuibingwui APHA IDs la semmida lei. CMO Kamjong team na ATMA team members li ningkashi phongshoka. ATMA team chiwui President JNIMS Assistant Professor Surgery Doctor Wormi Sharon na thānda khaung khavā ichichāwui eina tālaga yaruili ngachonmida khaleina. Surgical akap akai kala surgical materials einala ngachonmida khalei doctors bing chili CMO Kamjong team na ningkashi phongshoka. District Health Society na DC Kamjong Rangnamei Rengpeter lila ningkashi mida, ana lupā einala katommiya kala District Health Department wui ot ngarotli katommi shonna da hāngsanga. District Headquarter wui khamataiya aruishang ngasāki kachi Kamjong CMC chi mapung kaphā District Hospital li upgrade sāmi khavai CMO nala ngakaohaira. Delhi AAP sorkarwui vang ningtari kahai ngasāda Supreme Court na Chief Minister Arvind Kejriwal li interim bail mihaira. Excise policy case wui eina ED na tukhuida judiciary custody li leikasā Kejriwal li karotna makha tarik 1 eina tangdawui vang chihomihaira. Karotwui tuitak chili Enforcement Directorate na mamayākhangai phongshokta Kejriwal li special concession khami leiakha ainli maleikashi ngasāhaora. Ichamchama mibingwui tungli ain parlaga, politicians bingli ainwui eina shok kapai ngasāhaora da hāngsanga. Kha Supreme Court na hithāda hānga kaja, maram hi khikha khangatam maleimana. Kejriwal li mayo kachāng tukkakhuina, kala arrest chi chiwui mangā maningakha chiwui thili sāhaira sākapaina. Ara tuknarda zimiksho makada akha thang kahaira. Chithāda sāda difference maleimana. Kejriwal na makha tarik 2 thang hamsangra da karona khak tāmiya. Interim bail samphangda Kejriwal na political ot ngarut kuppaihaora. Party wui campaign na zatpaihaira. AAP kala India opposite bloc wui vang election zimiksho marāranglakha chihomi khavai Kejriwal wui legal team na karotli sakchangda porashung mairasai. Delhi wui Lok Sabha seat shiniwui polling kachāng hiwui tarik 25 thang sāra. Lok Sabha MP election wui maramli ngasunda Tangkhul Naga Longwui Speaker li attack kasā shokhaira. TNL Speaker Shangshaknao Shanngam A Shippo na ali kashok chānpao phongkashok eina ngasoda Longreina yangsangmi khavai TNL President in charge li kaisanghaira. Shippo na kahāng athishurda, achahon tarik 9 ngayā awui shimli Shangshak Khunou Phungon wui mi khani AS Chuimei eina AS Chichimi na live attempt rāsāya ji. Otshot chi ngayā pung 9 minute 40 shikhali kashokna ji. Mi khani china awui shim Shangshakli gate chābi chain rāsāchatlaga ngalung eina rātham kachupa ji. Shimwui main khamong sākhai khavai kathang kachuplaga, Shanngam shoklu, khai eina tothatra, alungpashi NSCN li kaptālu jilu, da rāhānga da Shippo na hānga. Apreiva naongarābingli ngachee ngacham khangasak, sentiment sāzing ngasakhaira kaji TNL Speaker china hāngsanga. Shanngam A Shippo na kahāng, UNC consensus candidate na tuida khuikahai lungli TNL na kala TNL Speaker akha sāda, People Movement akha sāda NPF li kakatom lungli khiman khala da life threaten, life attempt kasāwui vang khangayi action khuimi khavai pohaira. Hi Shanngam A Shippo wui individual matters maningmana, kha TNL eina Speaker akha sāda UNC consensus candidate NPF li kakatom matter eina rākasā intention na da hāngsanga. Maram hiwui vang TNL riyan shiyan chikanwui athishurda khangayi action khuimi khavai Shanngam A Shippo na ngakaohaira. Kamjongwui leiret maram kala ngahong eina resource wui maramli Kamjong Public Council na tuida katā yaruili chishat khami shokhaira. Khaying kachāng Kamjong Public Assembly li tuida tākahai athishurda Public Council china hithāda shoka kaja, Kamjongwui leihali leida khalei kaphung, kharu kacho, ngenu ngeru, pik kala Kamjongwui ngahongli kachikathā research maningakha survey hikathā ot saikora hi individual level eina association vāshungda Kamjongwui khamayā makhuila mazangpaimara jihaira. Chimang maningla apam chiwui resource wui maramli Kamjongwui khamayā mazangla makapi phapāpaimara, publication la mashokpaimara jihaira. Yaruili kachishat kashok hi Kamjong Public Council Chairman Ngathingpam Haorei, Headman Kamjong AS Ungmayao, Convener Kamjong Land Committee Nelson Khashim athumna shoi sāda kashokna. Ram china tākahai tuitakli matung makānda kasāli Kamjongnaona ngasungra kajila machansanga. Manipurwui Financial Committees bingwui Chairman kapang sanghaira. 2024 to 25 wui vang Manipur Legislative Assembly na legislators kathumli Financial Committees kathumwui Chairman sākhavai kapang sanghaira. Legislators bing chi Surjakumar Okram, Ram Muivah, kala M Rameshwar Singh athumna. Committee on Public Accounts wui Chairman MLA Surjakumar Okram, Committee on Estimate wui Chairman MLA Ram Muivah, kala Committee on Public Undertaking wui Chairman MLA M Rameshwar Singh li kapang sanghaira. Manipur Territorial Integrity chānpao ngayao khavai da United Committee Manipur, UCM na mi thumrada chishatli Tripura kala Bangladesh shongza shivat vāhaira. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯀꯆꯤ hina tuikui sāda Tharathangwui vang mi thumrāda chishatna Tripura kala Bangladesh vāshungra. Team chili paomibingla zang, traditional handloom artisans 11, artist 13 zanga. Athumna shongza zatki kachi hi matailak eina Meitei Kukiwui tuishot hi Meiteina shokkhangasak maningmana kachi hāngchitheira. Kala Manipurwui territorial integrity hi suiung suivā masākapaina kachi hāngchitheira jiya. State wui khokha kasāli sheikakhut kachivali UCM na ngasungra kachi hāngsanga. Theikatāli theishirai sāzi kahai farmers bingwui compensation thakta mishok khavai COCOMI na sorkarli ngakaohaira. Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI, Farmers Wing wui chānpao kashokli convener K Thoiba Meiteina kahāng, tarik 5 thangwui theikatā china state wui theishirai kala shim zakshilak eina sāzimida yaruila farmers bing kasak samphanghaira. Farmers bing state wui eina lupā khangachon darkar sālak eina leidalei, kala chi thakta sākhami darkar sāya da convener china hānga. Ithumna theipai, achahon tarik 5 thangwui Unshimuili sāzi kahaibingli sorkarna ngachonmira dalei. Khangachon chi thakta ngaranmi khavai COCOMI Farmers Wing china saklak eina ngakaohaira. Meiteina pheipanda ST status kapowui protest Assam shong vāshung khavai ngaranhaira. Meiteibing ST list li zangngasak khavai kankhana report centre li chihovālu da Manipur Chief Minister N Biren Singh li demand sāda World Meitei Council, WMC, Assam Unit na Guwahati li protest sāra daleiya. Protest chi kachāng hiwui tarik 19 thang Manipur Basti, Rajbari li sāra. WMC Assam Unit wui chānpaoli kahāng, ST list li zangkapai mazangkapai maram ngayan khavai kankhana ethnography report kala tharmeikap kachi socio-economic report khani hi centre li misangki kachina. Chi misang khavai state sorkarli porāshungmaira, kha aja eina tangda khikha masāmithuwa da council china hānga. Athumwui miyur mashimān khavai ST list li kazang darkar sāya kachi hāngda, Assam li leida khalei Meitei saikorana protest chili zang khavai WMC Assam Unit na ngahothaira. Manipur li aja National Lok Adalat makhongmikida leidalei. National Legal Service Authority na langjin sāhai kasā athishurda Manipur State Legal Service Authority eina District Legal Service Authorities na National Lok Adalat makhokmira. Lok Adalat da hāngda khalei hi yaruiwui karot da Alternative Dispute Redressal Mechanism akhana. Lok Adalat hina khi sākhala jilaga court li panda khalei la maningakha pre-litigation stage li khalei khangaphat khangayet dispute or case bing chamkhana khuirāmiya. Lok Adalat hi Legal Service Authorities Act 1987 wui azingli statutory status miki kachina. Manipur wui National Lok Adalat hi Lamphelpat Court Complex li kala District Court saikorali khuikara. National Lok Adalat wui khamataiya ningrinva karotli panda khalei cases bing thakta kupsangmi khavai kasāna. Ajawui National Lok Adalat hili Section 138, Negotiable Instrument Act, Bank Recovery, Electricity and Water Bills, Motor Accident Claims, Matrimonial Dispute, Revenue Case kala Criminal Compoundable Offence hikathāwui case khuikara ji. Tripura shongla chithāda State Legal Service Authorities na National Lok Adalat makhokmikida leidalei, chili case 17,000 kada yangsangmira da hānga. Ukhrul District Teacher Welfare Association, UDTWA wui building khangarān kubuda tharkat kakhavai langjin sāhaira. UDTWA wui pao athishurda association chiwui B Block New Commercial Building inauguration cum annual assembly kachāng hiwui tarik 17 thang sāra daleiya. Kazip chi ngathor pung 11li haophokra da Ukhrul District Teachers Welfare Association wui member saikorali mashoila rāzang khavai khangahot sāhaira. Annual Assembly wui vang agenda executive maningakha Assembly Affairs li ajawui tarik 15li mahuimila misang khavai association chiwui Speaker Assembly Affairs na chishatmiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Medicos Association na khalem surgery camp rungmidalei, health facilities infrastructure vāchun eina khalei yangsangmi khavai ngakaohaira. Delhi Chief Minister li Supreme Court na interim bail mihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.